tuliko lanti tuliko banga binoti ndida chibamugwenzi aina kundebeta ulisanga kaje mbone bye mukoleyo kaje mbone muganemize tuza no kuba no ngondese bulungi ayinga ekiri awo ate kiri awo kibano bazira muzemba ndikola security ki kumuzabuza chokobona ntifuna abakazi nafunere ayima bambe gabaliko ndokugwita right mubangi esegenza ekikoza abakazi abangi toyenda bandi anzoboti kwezi nenda bana ba kroni wako bantu batita kuwamba family yange mukazi mwana bichi bako kubandi ayima bana bali twala bifana dikapa na mubaleke bali twala bifana dikapa Chiwo baba kuletwa kujja kulumba maze okuteeka kuko byantu kujja kuzika wakaze yafirirwa anakani yafirirwa yani dadangu mukaide so mti tese ngoyi otese etele mu kile kijjake kicho n'ekipale ekimpi n'ekikooti n'ekikofu bitaire osuulire mu kafa kedo fakedo n'eki kulumbe bayo okulya fakedo ki obakedo fakedo bagabula emmere kulumba obwire osalira kwa kafakedo kyedamu n'omuntu n'akakadali olumujja kulumba ojja kulya kakyole yafiire bukifa abalamu tulina okulya tubeera mwene nga kiswaza ino apeti kiswaza jana ifakedo byo kizira buzibu boti n'ekindi kaliyo waide wano kaliyo wamwene kweli kaliyo wamwene Othman oyo mwide labera alikwenda sente era idera ibere bya sente obo tegeiro otyabere kondo mole emitwalo 5 okidinga zena newuli ki abantu obaye baningira kikye bambona ku ekyobukayi muli kwoyagana tuwole sente tayeza omuwole kati ekyobukayi era bwoningirira ekyabukayi kakikyendi omuleke Asirike. Bana bano bali kusonka. Ekiriwo. Bano bakwidi okunsinga. Bali kulimba. Kyabuka inga kye kimuliku. Wanje. Ani asobola okukubawo. Kyabuka inga ki. Wama kyabuka. Omuntu banajazaani. Ajazane ni kalibana. Mujele ni adu msana aliwa. Ajele mje msane. Echo chachira mbaja kono nekerera. Mbaja kono nekerera. Buli nakini mwamba bakulia. Naye agana mukasandole. Ole Geoffrey. Yali yaja kuluya. Geoffrey ababere Somalia. Yeyizeti. Mwide. Geoffrey chali kolo mukazi. Kiyo mukazi amukoze ekyo musade yakaira. Geoffrey ali kuba mukazi we. Akoze eki. Tiyamwaga ibenga alinda. Aya abakazi bonna balimba. Omusade ali mu lutalo oyenda otya. Ati sebe kyendi kwebuza. Oyenda otya wafuna n'amabunda imagine. Mutibiri wa chairman mwenu. Chairman bili kunuma. Babisha kwala si. Chairman yakobye. Gajati amye china. Tujja tubone. Muka Geoffrey ayogere yamu amabunda. Chalo china nganize mwende. Tujja tubone. Nchekekere ngo yenje mukyalo. Kailo. Oje mukyalo none. Abakazi bazibu butemiko je bamukubye jimulumye mutuse ku bwongo. Asobola okola atu yansonka. Atakako. Ayamba. Naze muzira kuna buzibu timwindi. Mukaje fulo mwindi. Timbonangana ku. Utingana kyasonka. Bako bambu munene ndato mu byayizira timwindi. Atu butemiko jimugire ku mutu akusonkera kwa omusada yakuba amasasi. Totegeke ngo yenje mukyalo. Nje okutegeka. Yangwa kutegeke ngo. Aye bana muri kune gomba. Yes. Kamba weje kwa kolutalo. Ndi mulikeenda. Tuli mulutalo.